Rektor, fyrirverandi rektorar, aðstoðarrektorar, forsetar fræðasviða, deildaforsetar, ágætu kandidatar og aðrir góðir gestir. Ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin og gleðilega hátíð. Ég heiti Lotta María Ellingsen og er dósent við Ramos og tölvuverkfræði deild og það er mér heiður og ánægja að fá að vera með ykkur á þessum stóra degi og kynna dagskrá hátíðarinnar sem nú fer í hönd. Áður en lengra er haldið vil ég byggja ykkur að slökkva farsímum svo þeir trufli ekki athöfnina. Þegar ég var beðin að vera kynnir hér í dag, fór ég að hugsa tilbaka mínar útskriftir og áfanga á minni háskólagöngu. Margar skemmtilegar minningar kom í hugann og er ein þeirra frá því þegar ég varði doktorsritgerð mína við Johns Hopkins háskólan í Bandaríkjunum, en þá var ég ólétt á mínu fyrsta barni og einungis þrjár vikur í settan fæðingadag. Maðurinn minn, sem er læknir, var á vakt þennan dag og kom hlaupandi inn í salinn þar sem doktorsvörnin var að hefjast. Hann var klæddur í hvítan læknarslopp og með hlustunarpípu hálsinn og doktorsnefndin mín skipuð fjórum virðulegum prófessorum við skólan, heilsuði manninu mínu virðulega og ég heldur hafði dregið þá ályktun að þarna hlýt að vera komin fæðingalæknir sem erði til taks hjá þessari konu sem var svona djörf að vera með doktorsvörn á síðustu dögum meðgöngu. En ég varði doktorsritgerðina mína full af eldmóð og spennt að takast á við lífið eftir doktorsnám. Ég var ákveðin í að halda áfram vísindastörfum innan akademíunar og ræddi við leiðbeinanda minn áform mínum að ljúka við og birta nokkrar vísindagreinar á meðan ég væri í fæðingarorlofi. Hann leit á mig og sagði, en býttu Lotta, nú ert þú að vera mamma. Og skilaboðin til mín voru þau að dagar míns akademíska ferils væru nú að öllum líkendum taldir vegna þess að ég var að fara eignast barn. En ég lét þetta ekki stoppa mig og ég skrifaði og birti tvær vísindagreinar í þessu fyrsta fæðingarorlofi áður en ég sneri aftur inn í akademíuna sem nýdoktor. Eftir að ég eignast mitt annað barn, ennþá búsett í Bandaríkjunum, tók ég ennþá lengra fæðingarorlof og var heima með börnunum mínum tveimur í 4 ár. Og ég verða viðurkynna að ég hafði smá áhyggjur að því þá að nú væri minn akademíski ferill smátt og smátt að líða undir lok. Því skilaboðin sem ég fékk voru þessi. Ef þú yfirgefur akademíuna fyrir annan starfsvettvang, þá áttu ekki aftur kvæmt þangað aftur því framþróun í vísindum er hröð og þú munt missa lestinni. En ég var alveg ákveðin í að þannig átti þetta ekki að vera. Ég vissi hvað ég vildi og ætlaði ekki að láta neinar mýtur ákveða fyrir mig hvað væri hægt og ekki hægt. Í dag er ég í tveimur akademískum stöðum við Háskóla Íslands og við Johns Hopkins Háskólan í Bandaríkjunum og stunda vísindastörf á krafti, nákvæmlega eins og ég sá fyrir mér. Og með þessari stuttu dæmisögu langar maður að koma eftirfarandi skilaboðum til ykkar, kæru kandidatar. Látið ekki eitthvað sem aðrir segja eða einhverjar huglægar hindranir koma í veg fyrir að draumar ykkar rætist. Ef þið hafið brennandi eldmóð innra með ykkur eitthvað draumastarf eða drauma framhaldsnám, látið á það reyna. Leggið ykkur fram og sjáu hvað gerist. Ég óski ykkur öllum velfarnaðar í að hlusta á og rækta ykkar eigin brennandi eldmóð. Góðu gestir, nú mun rektor Háskóla Íslands, dr. Jón Atli Benediktsson, flytja ávarp. Gjöru svo vel. Fyrirverandi rektor, aðstoðarrektor, forsetar fræðasviða, deildaforsetar, kandidatar, starfsfólk Háskóla Íslands, góðir gestir. Ég óska ykkur, kæru kandidatar, innlega til hamingju með daginn og árangurinn sem staðfestur með prófskírtinum þeim sem þið takið við hér á eftir. Þið hafið hvert og eitt sett ykkur metnaðarfull markmið með því að skrá ykkur til náms við Háskóla Íslands og hafið unnið einbeitt að þeim sigrast á hindrunum og uppskerið nú laun erfiðisins. Þetta ykkar hátíðar dagur. Þessi brautskráningadagur einnig hátíð fjölskyldna ykkar og vina sem hafa staðið þétt við bakið á ykkur og haft á ykkur óbilandi trú. Þau samfagna með ykkur í dag.
Starfsfólk háskólans hefur einnig gert sitt til að tryggja að námið hafi auðgað þekkingu ykkar og stuðlaðum leið að því að þið hafið öðlast víðsýni og umburðarlyndi og þroskast sem manneskjur á háskóla árunum. Brautskráningadagar marka jafnan tímamót hjá Háskóla Íslands. Saga háskólans sem spannar rúma öld hefur verið ævintýri líkust. Þegar skólinn var stofnaður árið 1911 var menntunarstig íslensks almennings lágt, atvinnulífið einhæft, híbýli fólks frumstæð, heilbrigðisþjónusta takmörkuð og lífskjör almennt kröpp. Framundan voru erfið ár með fimbulvetrum, eldgosum, mannskæðum, farsóttum og heimstyrjöldum. En vonin deyr síðast og þrátt fyrir allar þrengingarnar áttu Íslendingar sér stóran draum að verða þjóð meðal þjóða og stofna hér háskóla sem gæti í tímans rás orðið verðugur fulltrúi okkar í alþjóðlegu samfélagi vísindana og tekið þátt í að fleita okkur inn í nútíman. Draumurinn átti eftir að rætast og í dag erum við fullvalda friðsöm, menntuð og upplýst þjóð sem býr við lífskjör sem eru með því besta sem gerist í heiminum. Og eins og Lotta nefndi, við skulum aldrei hætta að láta okkur dreyma kæru kandidatar. Þessi glæsta saga sem ég rakti hér að framan er ekki sjálfgefin og hvað sem framtíðin ber í skauti sér skulum við aldrei gleyma hvar ræturnar liggja. Lærðu allra þjóða tungur, segir í fordreitinu Konungsskuggsjá, en gleym eigi þinni eigin tungu. Tungumál ljúka sannarlega upp heiminum en við þurfum sífellt að hlúa eigin tungu, sögu og menningu til að geta mætt framtíðinni full sjálfstrausts og bjartsýni eins og Vigdís Finnbogadóttir fyrrverandi forseti og einstakur hollvinur Háskóla Íslands hefur ítrekað leitt okkur fyrir sjónir í ræðu og riti. Háskóla Íslands hefur vaxið og elst gríðarlega á undanförnum árum og áratugum. Einn áþreifanlegur vitnisburður um það er Vísindagarðar Háskóla Íslands, samfélag frumkvöðla, fyrirtækja og háskólastarfs sem rís nú af krafti í Vatnsmýrinni. Rannsóknastarfið hefur elstað vöxtum og áhrifum og skólinn kemst inn á sífellt fleiri alþjóðlega viðurkennda matslista yfir fremstu háskóla, háskóladeildir og rannsóknarsvið í heimi. Það sætir raunar tíðindum hve fjölbreyttu háskólastarfi okkur hefur tekist að halda úti. Öll fræðasvið háskólans eru nú á virtum matslistum yfir það sem best gerist í heiminum. Þýðing þessa fyrir íslensk samfélag verður seint ofmetin. Allt starf Háskóla Íslands hefur frá fyrstu tíð miðað því að efla farsæld og velferð á Íslandi. Það er því enn ein dýrmætt staðfesting á árangri okkar þegar nýlega varð opinbert að Háskóla Íslands er í hópi allra fremstu háskóla heims þegar það kemur að áhrifum á nær umhverfi sitt og samfélag. Allur þessi árangur er ekki aðeins viðurkenning fyrir vísindamenn skólans, heldur vekur hann einnig athygli víða um lönd og gerir Háskóla Íslands að eftirsóttum samstarfsaðila og prófgráðu ykkar, kæru kandidatar, að samaskapi verðmæta. Það er metnaður okkar að prófgráða frá Háskóla Íslands færi ykkur í hendi lykil að farsælli framtíð. Háskóli Íslands skipar nemendum í öndvegi og leitast sífellt við að auka fjölbreytni og gæði námsins. Á síðustu misserum hafa verið stigin markviss skref til að efla og nútímavæða kennsluhætti við skólan. Rafrænt prófahald hefur verið innleitt og nú erum við að taka í notkun nýtt námsumsjónakerfi sem býður upp á fjölbreytta möguleika fyrir nemendur og kennara. Með tilkomu hágæða upptökuvers í Setbergi nýju húsi kennslunar sem háskólinn tók í notkun á síðasta ári mun geta skólans til að bjóða upp á upptökur og netnámskeið aukast verulega. Meðal annars í samstarfi
við erlenda háskóla undir forystu Harvard Háskóla og Massachusetts Institute of Technology, MIT. Einnig erum við að hleypa stokkunum nýri kennsluakademíu en henn er ætlað að styðja við þróun kennsluhátta með því að viðurkenna sérstaklega þá kennara sem skara fram úr og eru öðrum fyrirmynd. Þá hefur húsnæðis og félags aðstæða nemenda tekið stakkaskiptum. Þessa dagana er verið að taka í notkun stærsta stúdentagar landsins hér í Vatnsmýrinni og annars líkur rís nú við Hringbraut. Þá hefur íþrótta aðstæða fyrir nemendur og starfsfólk verið stórbætt. Loks höfum við á síðustu misserum unnið að því með þáttöku erlendra sérfræðinga að móta nýtt heildarskipulag háskólasvæðisins til framtíðar. Leiðarljós þeirrar vinnu er að skapa vistvænt og aðlaðandi háskólasvæði þar sem samgöngur og aðstæða til félagslífs tekur mið af kröfum nútímans. Allt mun þetta gerbreyta aðstöðu nemenda og starfsfólks og auðvelda þannig samþættingu náms, starfs og fjölskyldulífs. Um leið og við gleðjumst yfir góðum árangri, kæru kandidatar, skulum við minnast þess að háskólastarf er í eðli sínu landnám, óþrjótandi leit að dýpri skilningi, traustari þekkingu, betri lausnum og fegura mannlífi. Það er eitthvað í innsta kjarna háskóla hugsjónarinnar og raunar í lífinu sjálfu sem unir illa kyrstöðunni. Landneminn Stefán G. Stefánsson orðaði þetta svo í ávarpi til samlanda sinna í Vesturheimi líkt leiti og Háskóli Íslands var stofnaður. Það er engra þakkavert að búa í Róm, heldur að byggja hana upp. Samkvæmt orðum skáldsins er uppbygging forsenda þess að við getum verið sátt við okkur sjálf og tryggt leið að næsta kynslóð verði farsælli en kynslóðin á undan. Háskóli Íslands mun áfram þróa og byggja upp starf sitt með hag alls samfélagsins að leiðaljósi. Framtíðin kallar á aukið alþjóðlegt samstarf kennslu og rannsóknir. Háskólar hafa frá fyrstu tíð verið vettvangur fjölþjóðlegs samstarfs því þekkingaleitin er í eðli sínu sammannleg og án landamæra. En það er mat okkar að samstarf háskóla námsframboð þvert á landamæri muni stór eflast á komandi árum, ekki síst fyrir tilstilli skipulegra samstarfsneta háskóla. Með alþjóðlegum samstarfsnetum verður nemendum gert kleift að setja saman nám sem laga þeirra styrkleikum, áhugasviði og kröfum hvers og eins og þannig hlotið prófgráður sem einstakir háskólar geta ekki boðið upp á einir og óstuttir. Það skiptir sköpum fyrir íslensk samfélag að við fylgjumst vel með þessari þróun og tökum virkan þátt í að móta slík net frá upphafi. Öflugt samstarf háskóla ennfremur nauðsynlegt til að ná heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun sem lýsa, eins og ykkur er kunnugt, kæru kandidatar, brýnustu áskorunum samtímans. Mörg þeirra þola enga bið. Mikill samhljómur með þessum markmiðum og stefnu Háskóla Íslands sem og grunngildum skólans jafnrétti, fagmennsku og akademist frelsi. Á næstu árum munum við taka enn frekara mið af heimsmarkmiðunum við stefnumótun og í háskólastarfinu. Vísindamenn okkar hafa hér margt fram að færa. Má í því sambandi nefna markmiðinum heilsu og vellíðan, viðbrögð við loftslagsvá, nýsköpun og uppbyggingu, verndun vistkerfa, jafnrétti kynjana, sjálfbærni í orkumálum, menntun fyrir alla og frið og réttlæti. Stærsta áskorunin sem heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna fel í sér þó ugglaust sú að við þurfum að breyta hugsunarhættu okkar. Þau viðfangsefni sem við stöndum frammi fyrir varða sjálfa lífsmöguleika jarðarbúa og alls lífs á jörðinni. Þessum áskorunum verður ekki mætt að fullu með átaki einstakra fræðimanna eða fræðigreina. Við þurfum að vinna enn betur saman þvert á fræðigreinar,
þvert á þjóðríki og þvert á menningar heima. Til þess þurfum við að leita nýra lausna og efla nýsköpun í allri hugsun, breyta skipulagi og innviðum og þróa nýja samskiptahætti. Hér mun framlag ykkar, kæru kandidatar, skipta sköpum. Því umbylting hugarfarsins hefst iðulega hjá yngri kynslóðum. Háskóli Íslands er vel í stakk búin að leggja sitt að mörkum til að mæta þessum áskorunum með þeirri faglegu breidd og dýft sem hann býr yfir. Í þessu felst ekki síst sérstaða og styrkur skólans. Þörfin fyrir öflugan alhliða háskóla í fremstu röð á Íslandi hefur aldrei verið meiri en nú. Kæru kandidatar, þið eru í framlínu hollvina Háskóla Íslands. Af þeim sökum hef ég staldrað við framtíðarsýn háskólans, þau tækifæri og áskoranir sem eru framundan. Það skiptir höfuð máli fyrir háskóla en líka fyrir okkur sem einstaklinga að setja sér frá upphafi skýr og raunhæf markmið og vera þeim staðfastlega trúr. Slíkt er vænlegast til árangurs eins og kennarinn og skáldið Þorsteinn Valdimarsson lýsti í eftirminnilegu kvæði. Að endingu standa sig þeir einir sem vanda sig frá upphafi því sem er innan handar að standa sig í. Kæru kandidatar, þetta er gleðidagur og þið hafi fulla ástæðu til að horfa björtum augum til framtíðar. En við megum aldrei gleyma því að lífið getur á stundum verið brothætt og skugga borið á þegar minnst varir. Þá gildir að standa þétt saman og styðja hvert við annað. Þessum vetri hafa fylgt vonskuveður sem hafa sett líf fólks víða land úr skorðum og leitt til hörmulegra slysa sem hafa skilið eftir sig djúp sár í samfélagi okkar. Í upphafi árs var hópur lækna og hjúkrunarfræðinema á leið norður í land með rútubílum til að gera sér glaðan dag. Eins og hendi væri veifað breyttist skemmtiferðin í hræðilega lífsreynslu. Síðar í sama mánuði var sá hörmulegi atburður að ungur háskólanemi fórst þegar hann varð fyrir snjóflóði við Móskarshnjúka þar sem hann var á göngu ásamt tveimur samnemendum sínum í umhverfis- og byggingaverkfræði. Hugur okkar er hjá aðstandendum, samnemendum og vinum hins látna og unga fólkinu sem nú vinnur úr afleiðingum þessara slæmu slysa. Þessir átakanlegu atburðir minna okkur á að ekkert er sjálfgefið og að hver dagur er gjöf sem við skulum taka á móti af þakklæti og auðmýkt. Kæru kandidatar, leið og ég þakka ykkur fyrir hönd Háskóla Íslands samfylgnina á undanförnum árum, vil ég ljúka máli mínu með því að hvetja ykkur til góðra verka hvar sem þið munið hasla ykkur völl. Ég óska ykkur velfarnaðar í þeim fjölbreyttu verkefnum sem þið taki nú ykkur fyrir hendur. Við skulum ganga glöð út í daginn, fagna með fjölskyldum okkar og vinum og láta gott af okkur leiða. Við þökkum rektor kærlega fyrir ávarpið. Háskóli Íslands heldur áfram að eflast og styrkjast. Nú stunda 13.300 nemendur nám við háskólan. Af þeim eru 8.200 í grunnnámi og 5.100 í framhaldsnámi, þar af 640 í doktorsnámi og 1.200 í viðbútanámi á meistarastigi. Frá síðustu febrúar brautskráningu hafa brautskrást 2.269 kandidatar í grunn- og framhaldsnámi og á sama tímabili hafa 80 lokið doktorsprófi frá háskólanum. Nöfn þeirra er á kandidatalistanum sem þið fenguð í hendur við inngangin. Í dag mun fjölga í þessum glæsilega hópi því hér á eftir munu 398 kandidatar brautskrást úr grunn- og meistaranámi
frá 24 deildum Háskóla Íslands. Þetta er glæsilegur árangur. Áður en brautskráningin hefst, vil ég benda gestum á að klappa aðeins í lok brautskráningar hverrar deildar. Ég vil líka minna kandidata á að ganga að merkingu á gólfi sviðsins, bíða þar til löp þeirra eru lesin upp og ganga svo til deildaforseta sem afhendir þeim prófskírteini. Af því búnu ganga þeir fram fyrir púltið og yfir til rektors sem heilsar hverjum kandidat með handabandi og loks ganga þeir svo niður af sviðinu. Þá hefst brautskráning kandidata. Fyrst stýrir Daði Már Kristófersson, forseti félagsvísindasviðs, brautskráningu kandidata frá deildum fræðasviðsins. Að þessu sinni eru brautskráðir 156 kandidatar frá öllum 6 deildum félagsvísindasviðs. Fyrst mun Stefán Hrafn Jónsson, forseti félagsfræði, mannfræði og þjóðfræði deildar, afhenda prófskírteini. Með Emma próf í náms- og starfsráðgjöf brautskráist Fríða Kristjánsdóttir. Með MS próf í upplýsingafræði brautskráist Sigríður Margrét Hlöðversdóttir. Með BA próf í félagsfræði brautskráist Brynja Ágústdóttir, Daniel Kári Guðjónsson, Sigurlaug Thorarensen. Með BA próf í mannfræði brautskráist Arnar Kári Guðjónsson, Elísa Skram, Svanborg Signý Jóhannesdóttir. Með BA próf í þjóðfræði brautskráist Anna Karen Káradóttir, Ólafur Örn Arnarsson. Þá lokið brautskráningu kandidata frá félagsfræði, mannfræði og þjóðfræðideild. Næst mun Guðný Björk Eydal, forseti félagsráðgjafardeildar, afhenda prófskírteini. Með BA próf í félagsráðgjöf brautskráist Birgitta Rún Erlendsdóttir, Hugrún Hlín Gunnarsdóttir. Þá lokið brautskráningu kandidata frá félagsráðgjafardeild. Næst mun Birgir Þór Runnólfsson, forseti hagfræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MS próf í hagfræði brautskráist Birna Bragadóttir. Með MFin próf í fjármálum brautskráist Hjördís Sif Viðarsdóttir, Kjartan Guðjónsson. Með BA próf í hagfræði brautskráist Sandra Sif Stefánsdóttir. Með BS próf í hagfræði brautskráist Helgi Már Gunnarsson, Kári Kristjánsson, Kristjana Björk Steinarsdóttir, Ragnar Már Hannesson, Solveig Einarsdóttir. Þá lokið brautskráningu kandidata frá hagfræðideild. Næst mun Aðalheiður Jóhannsdóttir, forseti lagadeildar, afhenda prófskírteini. Með Emma próf í lögfræði brautskráist Brynjólfur Sigursson, Díana Jónsdóttir, Helga Rut Arnarsdóttir, Hjörleifur Guðjónsson Bergmann, Hrafn Haraldsson Dungal, Inga Hanna Gísladóttir, Kolbrún Arna Villadsen, Kristinn Ingi Jónsson, Magnea Jónína Ólafs,
Ragnheiður Kristín Finnbogadóttir, Sigurbjörn Bernharð Edvardsson, Sigurður Páll Guttormsson, Stefán Snær Stefánsson, Unnur Sif Hjartardóttir. Með B.A.-próf í lögfræði brautskráist Salome Björt Kerúð. Þá er lokið brautskráningu kandidata frá lagadeild. Næst mun Maximilian Konrad, forseti stjórnmálafræðideildar, afhenda prófskírteini. Með M.A.-próf í alþjóðasamskiptum brautskrást Hafþór Reinhardsson. Með M.A.-próf í blaða á fréttamennsku brautskráist Frosti Logason. Með M.P.A.-próf í opinberi stjórnsýslu brautskrást Berglind Ósk Alfreðsdóttir. Sigríður Björk Guðjónsdóttir. Tinna Björk Helgadóttir. Með B.A.-próf í stjórnmálafræði brautskráist Pétur Illugi Einarsson. Þá er lokið brautskráningu kandidata frá stjórnmálafræði. Næst mun Ingi Rúnar Eðvarsson, forseti viðskiptafræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MS-próf í fjármálum fyrirtækja brautskrást Björn Ingi Friðþjófsson, Davíð Arnar Sigursson, Erna Björk Hassler, Jóhannes Guðni Jónsson, Kjartan D.E. Baldursson. Með MS-próf í mannauðsstjórnun brautskrást Alfa Lára Guðmundsdóttir, Drífa Hrönn Stefánsdóttir, Hanna María Þórhallsdóttir, Harpa Rún Jóhannsdóttir, Heiðdís Lóa Óskarsdóttir. Með MS-próf í markaðsfræði og alþjóðaviðskiptum brautskráist Árni Birgir Guðmundsson. Með MS-próf í nýsköpun og viðskiptaþróun brautskráist Jökull Jóhannsson. Með MS-próf í stjórnun og stefnumótun brautskráist Heimir Guðmundsson, Margrét Kristín Indriðadóttir, Nemanja Kospenda, Tinna Hallbergsdóttir. Með MS-próf í verkefnastjórnun brautskráist Eyrún Ingibjörg Sigþórsdóttir. Með MS-próf í þjónustustjórnun brautskráist Elsa Hrund Bjartmars, Guðrún Kristjánsdóttir, Íris Björk Rúnarsdóttir, Agnar Guðjónsson, Helena Friðbertsdóttir, Jón Heiðar Sveinsson, Orri Geirsson. Með BS-prófi viðskiptafræði brautskrást Auður Elísabet Guðrúnardóttir, Árni Þórður Randversson, Áslaug Ír Hjartardóttir. Bjarki Guðmundsson, Elva Dögg Ragnarsdóttir, Elsa Björg Ragnarsdóttir, Finnur Mar Ragnarsson, Fjóla Ósk Guðmundsdóttir, Guðlaugur Þór Brandsson, Guðmundur Ingi Óskarsson,
Hákon Ívar Ólafsson, Heiðdís Björnsdóttir, Hjörtur Árni Jóhannsson, Jón Konráð Guðbergsson, Karen Rósa Þengilsdóttir, Rakel Einarsdóttir, Skúli Þór Jóhannsson, Steinar Ísaksson, Þorbjörg Guðmundsdóttir. Þá er lokið brautskráningu kandidata frá viðskiptafræðideild. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá deildum félagsvísindasviðs. Næst mun Inga Þórsdóttir, forseti heilbrigðisvísindasviðs, stýra brautskráningu frá deildum fræðasviðsins. Að þessu sinni eru brautskráðir 41 kandidat frá fjórum deildum heilbrigðisvísindasviðs. Fyrst mun Engilbert Sigurðsson forseti læknadeildar afhenda prófskírteini. Með MS-próf í lífeindafræði brautskráist Klara Hansdóttir. Með MS-próf í líf- og læknavísindum brautskráist Kristín María Tómasdóttir. Hún er ekki viðstödd. Með MPH-próf í lýðheilsuvísindum brautskráist Hjördís Lilja Lórange. Með MS-próf í sjúkraþjálfun brautskráist Guðrún Halla Guðnadóttir. Með kandidatspróf í læknisfræði brautskráist Aðalheiður Elín Lárusdóttir. Arna Ír Guðnadóttir, Áslaug Dís Bergsdóttir, með BS-próf í geislafræði brautskráist Andrea Hlín Guðnadóttir, með BS-próf í lífeindafræði brautskráist Andri Konráðsson, með BS-próf í læknisfræði brautskráist Stefán Már, hann er ekki viðstaddur og þá mun vera lokið brautskráningu kandidata frá læknadeild. Næst mun Ólöf Guðný Geirsdóttir, forseti matvæla og næringafræðideildar afhenda prófskírteini. Með MS-próf í matvælafræði brautskráist Jónas Baldursson. Og þá er lokið brautskráningu kandidata frá matvæla og næringafræðideild. Næst mun Daniel Þór Ólason, forseti sálfræðideildar afhenda prófskírteini. Með kantsíkpróf í brautskráist Ólafur Þórðarson. Með BS-próf í sálfræði brautskráist Bríet Magnúsdóttir. Dóra Sóldís Ásmundadóttir, Kristín Þöll Sigurðardóttir, Lena Egilsdóttir, Stefanía Regína Jakobsdóttir, Þórun Inga Gísladóttir, og þá er lokið brautskráningu kandidata frá sálfræðideild. Og þar með er lokið brautskráningu kandidata frá öllum deildum heilbrigðisvísindasviðs. Næst mun Guðmundur Halldónason, forseti hugvísindasviðs, stýra brautskráningu kandidata frá deildum fræðasviðsins.
Að þessu sinni eru brautskráðir 78 kandidatar frá öllum fjórum deildum hugvistasviðs. Fyrstur mun Rúnar Már Þorsteinsson, forseti Guðfræði og trúarbræðafræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MA-próf í Guðfræði brautskráðist Jódís Káradóttir og Örnólfur Jóhannes Ólafsson. Með MAG-TEOL-próf í Guðfræði brautskráðist Bryndís Böðvarsdóttir, Edda Hlíf Hlífarsdóttir, Guðrún Eggjarsdóttir, Hilmir Þór Kolbeins, Kristján Ágúst Kjartansson og Snævar Jón Andrésson. Með MA-próf í trúarbræðafræði brautskráðist Juan Camillo Román Estrada, hann fjarverandi. Með BA-próf í guðfræði brautskráðist Sigríður Ása Harðardóttir og hún líka fjarverandi. Þá lokið brautskráningu kandidat frá guðfræði og trúarbræðafræðideild. Næstur mun Torfi H. Tulenius, prófessor og forseti íslensku menningadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MA-próf í almennri bókmenntafræði brautskráðist Arnþór Ingi Hjartarson. Með MA-próf í íslenskum bókmenntum brautskráðist Elín Rós Þorkelsdóttir. Með MA-próf í íslenski málfræði brautskráðist Sindan Tzu. Með MA-próf í íslensku miðaldafræðum brautskráðist Cassandra Ruiz, hún fjarverandi. Með MA-próf í máltækni brautskráðist Hildur Jónsdóttir. Með MA-próf í ritlist brautskráðist Ástís Hafrún Benediktsdóttir. Ásta Björg Sveinbjörnsdóttir og María Hjálmtísdóttir. Með BA-próf í almennri bókmenntafræði brautskráðist Nína Rannveig Daðadóttir. Með BA-próf í íslensku brautskráðist Lovísa Guðlaugsdóttir. Með BA-próf í íslensku sem öðru máli brautskráðist Jessica Devenyi Vastrat. Með BA-próf í kvikmyndafræði brautskráðist Snævar Freyr Valsteinsson. Og með BA-próf í listfræði brautskráðist Freydís Karlsdóttir. Þá lokið brautskráningu kandidata frá íslensku menningadeild. Næst mun Birna Arbjörnsdóttir, forseti mála menningadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MA-próf í frönskukennslu brautskráðist Valentín Jules-Charles Dessel. Með BA-próf í dönsku brautskráðist Ella B. Bjarnason. Með BA-próf í ensku brautskráðist Alba E. H. Ho. Með fjárverandi, Alexandra Kristjana Ægisdóttir, Alma Ágústsdóttir, Birta Stefánsdóttir, Hrönn Guðmundsdóttir, Kristín Fríða Alfreðsdóttir og Siffús Haukur Siffússon. Með BA-próf í ítölsku brautskráðist Alexandrin Linnet. Með BA-próf í japansku mála menningu brautskráðist Árni Breti Ríkarsson. Með BA-próf í kínverskum fræðum brautskráðist Maxim Palienko. Með BA-próf í spænsku brautskráðist Anna Marín Kristinsdóttir. Og þá lokið brautskráningu kandidata frá mála menningadeild. Næst mun Steinunn Kristjánsdóttir, forseti sakfræði heimspekideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni.
með ammapróf í hagnýtri menningamiðlun brautskrást Bóel Hörn Ingadóttir, Brynja Jónsdóttir og Silja Hinriksdóttir. Með ammapróf í hagnýtri siðfræði brautskrást Cheryl Yi Hui Ang og Svanur Sigurbjörnsson. Með ammapróf í heimspeki kennslu brautskráist Jóhann Valur Klásen. Fjarverandi. Með ammapróf í miðaldafræði brautskráist Lea Marietta Ísberg. Og Pétur Húni Björnsson. Með B-próf í fornleifafræði brautskráist Védís Eir Snorradóttir. Með B-próf í heimspeki brautskráist Oddný Þorvaldsdóttir og Ómar Júlíusson. Með B-próf í sagnfræði brautskráist Andri Henrísson, Ástþór Hermannsson, Emil Gunnlaugsson, Íta Lóadóttir, Jón Kristinn Einarsson, Kjartan Birgir Kjartansson, ekki viðstatur, Kolbeinn Ari Hauksson, Ragnhildur Anna Kjartansdóttir og Þorvarður Hrafn Ásgeirsson. Þá er lokið brautskráningu kandidata frá sagnfræði og heimspeki deild. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá deildum hugvistasviðs. Næst mun Kolbrún Þorn Pálsdóttir, forseti menntavistasviðs, stýra brautskráningu kandidata frá deildum fræðasviðsins. Að þessu sinni brautskrást 54 kandidatar frá öllum fjórum deildum menntavistasviðs og fyrst mun Freyja Hreinsdóttir forseti deildar faggreinakennslu afhenda prófskírteini. Með B1 próf í grunnskólakennslu með áherslu á list og verkgreinar brautskráist Atli Steinn Árnason. Með B1 próf í grunnskólakennslu með áherslu á náttúrugreinar brautskráist Kristján Jesús Potenciano. Og þá er lokið brautskráningu frá deild faggreinakennslu. Næst mun Anna Sigríður Ólafsdóttir, deildarforseti, deildar heilsueflingar íþrótt og tómstunda afhenda prófskírteini frá deildinni. Með B-próf í tómstund og félagsmálafræði brautskrást Guðlaug Bára Sigurðardóttir, Viktor Orri Þorsteinsson. Með B1 próf í heilsueflingu og heimilisfræði brautskráist Elín Melgar Aðalheiðardóttir. Með BS próf í íþrótt og heilsufræði brautskráist Elísa Svala Elvarsdóttir. Þá er lokið brautskráningu kandidatara frá deild heilsueflingar íþrótt og tómstunda. Næst mun Jónína Vala Kristinsdóttir, forseti deildar kennslu og menntunarfræði, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með M1 próf í grunnskólakennslu yngri barna brautskrást Berglind Ósk Kristjánsdóttir, Katrín Ösp Magnúsdóttir og Snædís Bergmann. Með M1 próf í leikskólakennarafræði brautskrást Anna Marsensa Bialinska Majewska, Daniela Sivojinovit og Oddný Guðríður Pálmadóttir. Með M1 próf í menntunarfræði leikskóla brautskrást Anna Björnsdóttir, Inga Dóra Magnúsdóttir og Melkorka Kjartansdóttir. Með M1 próf í stjórnun menntastofnana brautskrást Bernhard Antoniussen, Friðþjófur Helgi Karlsson
og Solveig Dögg Larsen. Með B1-próf í leikskólakennarafræði brautskrást Bergdís Eiland Gestdóttir, Jóhanna Stella Oddsdóttir, Vigdís Ragnarsdóttir og Þórey Óladóttir. Þá er lokið brautskráningu kandidatar frá deild kennslu og menntunarfræði. Næst mun Ingólfur Ásgeir Jóhannesson, forseti deildar menntunar og margbreytileika, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með Emma-próf í foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf brautskrást Helena Rut Sigurðardóttir og Rakel Guðbjörnsdóttir. Með Emma-próf í uppeldis- og menntunarfræði brautskrást Anna Hulda Einarsdóttir, Ástrós Rún Sigurðardóttir og Ingimundur Óskar Jónsson. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Richard og Poku Ageyaman. Með BA-próf í uppeldis- og menntunarfræði brautskráist Auður Reynisdóttir, Sara Arnbjörnsdóttir, Sesselja Rún Ásgeirsdóttir og Stella Steingrímsdóttir. Og þar með líku brautskráningu kandidata frá deild menntunar og margbreytileika. Og þar með er lokið brautskráningu kandidata frá deildu menntavistasviðs. Næst mun Sigurður Magnús Garðarsson, forseti verkfræði og náttúruvistasviðs, stýra brautskráningu kandidata frá deildum fræðasviðsins. Þessi sinni eru brautskráðir 69 kandidatar frá öllum 6 deildum verkfræði og náttúruvísindasviðs. Fyrst mun Rúnar Unnþórsson, forseti iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideildar afhenda prófskírteini. Með MS-próf í hugbúnaverkfræði brautskráist Ásgeir Þorgeirsson. Með MS-próf í iðnaðarverkfræði brautskráist Sindri Snær Rúnarsson. Með MS-próf í lífverkfræði brautskráist Liberto Antonio Lugo Mariano. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Aðalsteinn Ólafsson. Með MS-próf í vélaverkfræði brautskráist Baldur Geir Gunnarsson, Helga Lilja Jónsdóttir, Michael Danner og Styrmir Svavarsson. Með BS-próf í efnaverkfræði brautskráist Bjarni Pétur Hinriksson, Daniel Þór Gunnarsson, Guðni Dagur Guðnarsson og Haukur Darri Hauksson. Með BS-próf í iðnaverkfræði brautskráist Hilmar Danielsson, Sigrún Sæi Valitbyggi. Með BS-próf í tölvunarfræði brautskráist Atli Marsir Pálsson, Emil Alfreðsson, Freyja Sigurgísladóttir, Jón Þorsteinsson, Kristín María Tómasdóttir, Kristófer Már Gíslason, Pétur Sigurðsson, sem er ekki hér, Rafnar Ólafsson, Ragnar Pálsson, Sigurður Andri Jóhannsson og Þorgeir Sigurðarsson. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideild. Næst mun Magnús Tumi Guðmundsson, forseti jarðvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni.
með MS-próf í jarðfræði brautskrást Sunna Harðardóttir, með BS-próf í jarðfræði brautskrást Guðrún Lára Pálmadóttir, Daniel Bergur Ragnarsson. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá jarðvísindadeild. Næst mun Gunnar Þór Jóhannesson, staðgengill forseta líf- og umhverfisvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í líffræði brautskrást Rúna Björk Smáradóttir. Með BS-próf í ferðamálafræði brautskrást Daniel Bjartmar Sigursson, Dóra Björk Árnadóttir, Katrín Ottesen, Linda Katrín Elvarsdóttir, Lovísa Fanney Árnadóttir, en hún brautskráðist einnig með BA-próf í þýsku frá Mál- og menningadeild, og Sveinbjörg Katla Danielsdóttir. Sveinborg Katla Danielsdóttir. Með BS-próf í landfræði brautskrást Elísabet Atladóttir, Sóley Kristinsdóttir. Með BS-próf í líffræði brautskrást Aron Alexander Þorvarðarsson, Eiríkur Benedikts, Solveig Magnea Guðjónsdóttir. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá líf- og umhverfisvísindadeild. Næst mun Magnús Örn Úlfarsson, forseti rafmagns- og tölvuverkfræðideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með BS-próf í Megatronic hátæknifræði brautskráðist Árni Þór Þorgeirsson, Marek Antoni Krisjúk. Með BS-próf í rafmagns- og tölvuverkfræði brautskráðist Ómar Bragi Sigurðsson. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá rafmagns- og tölvuverkfræðideild. Næst mun Oddur Ingólfsson, forseti raunvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í efnafræði brautskráðist Daniel Arnar Tómasson, Dimitri Rasunkov. Með BS-próf í eðlisfræði brautskráðist Una Kamila Stensen. Með BS-próf í efnafræði brautskráðist Guðfríður Danielsdóttir, Selma Rut Sofusdóttir, sem er ekki hér, og Svavar Elliði Svavarsson. Með BS-próf í hagnýtri stærðfræði brautskrást Alexander Gunnar Kristjánsson, Elín Þóra Helgadóttir. Með BS-próf í stærðfræði brautskráðist Kristján Andri Gunnarsson, sem er ekki viðstaddur. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá raunvísindadeild. Næst mun Guðmundur Freyr Úlfarsson, forseti umhverfis- og byggingaverkfræðideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í byggingaverkfræði brautskrást Gísli Steir Arnarsson, Rajan Dakal. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Aron Geir Eggertsson. MS-próf í umhverfisverkfræði brautskráist Anna Rut Arnardóttir, Bryndís Tryggvadóttir. Með BS-próf í umhverfis- og byggingaverkfræði brautskráist Sif Guðjónsdóttir, Þorvaldur Kári Vilhjálmsson. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá umhverfis- og byggingaverkfræðideild. Þar með er lokið brautskráningu kandidata frá öllum deildum verkfræði og náttúruvísindasviðs.
Þar með er lokið brautskráningu kandidata. Ég óski ykkur hjartanlega til hamingju með þennan þýðingamikla áfanga. Við skulum gefa þessum myndarlega hópi gott klapp. Næst mun Jóna Þóri Pétursdóttir, forseti stúdentaráðs, flytja kveðju fyrir hönd brautskráðra kandidata. Góðan dag, kæru kandidatar, rektor, fyrrverandi rektorar, forsetarfræðasviða og aðri góði gestir, til hamingju með daginn. Það fátt sem jafnast á við að útskrifast. Þegar ég útskrifaðist vorið 2018 með BA-gráðu í lögfræði frá Háskóla Íslands, fann ég fyrir miklum létti. Eftir vöðvabólgutarnir, svita og gráti við náminu og prófunum var ég loksins búið með þetta. Og þið eruð eflaust mörg að upplifa það núna. Og mér langar þess vegna að biðja salinum að anda djúft inn saman með mér. Út. Góð tilfinning. Nema ég fór síðan auðvitað beint í meistaranám og þetta var því skammgóður vermir. En þetta hátíðardagur og mikill áfangi í ykkar lífi sem þið getið verið virkilega stolt af. Mér finnst útskrift á þessum árstíma alveg jafn hátíðleg og að sumri og ég vil hvetja ykkur eindrið til þess að gera sérstaklega vel við ykkur í dag. Þeir eru uppskýr eftir erfiðið og eigið allt gott skilið og svo selfie-birtan í snjónum alveg jafn góð og í sólinni. Við lifum á skrýtnum tímum. Framtíðin sem blasir við okkur frekar óljós. Loftslagsváin allt um kring, fyrsta bylgja loftslagsflóttamanna farin af stað. Verkvöllin sem stúdentaráð stofnaði til hérlendis með þremur örðum félagasamtökum varð eins ás í gær. Polariseringi samfélagsumræðu mikil og falsfréttir orðnar daglegt brauð. Svo kallaður afneitaðunar iðnaður í blússandi gangi þar sem fyrirtæki dæla fjármagni til vísindamanna og samtaka til þess að tala gegn loftslagsvánni og tala gegn því að hlýnun jarðar sé af mannavöldum. Það trúiði þess vegna ekkert endilega allir að hlýnun jarðar sé af mannavöldum. Og heldur ekki að það þurfi að ráðast í breytingar. Við hér inni, háskólagengin, eigum með gagnrýni hugsun og þeirri þekkingu sem við höfum aflað okkur í náminu að vera vel í stakk búin til þess að gera greinarmun á falsfréttum og staðreyndum og sjá skýrt þó svo að það sé verið að slá ryki í auga okkar. Við getum nýtt okkur þessa þekkingu og gagnrýni hugsun til þess að vera betri í samfélagsþegnum. Það ábyrgðar hlutverk að vera virkur samfélagsþegn og það ekki alltaf auðvelt verk heldur. En þátt okkar í háskólasamfélaginu og öllu sem því fylgir, náminu, félagslífi og samskiptum, getur gefið okkur góðan grunn. Þó hlutinir hafi alltaf verið svona, því það að það sé rétt að hafa það svona áfram. Svona spurningum þarf að svara í framtíðinni. Er það okkar að svara þessum spurningum? Eflaust að einhverju leiti, já. Er þú að fara að bjarga heiminum? Kannski ekki einn eða ein, en hér eru 400 aðri sem brautskráðast í dag. Gætu við kannski breytt heiminum saman? Mögulega. En þetta kann alltaf hljóma mjög yfirþyrmandi og ábyrgð heimsins eru auðvitað ekki öll á ykkar herðum. En þessa hugvekju hægt að taka með sér út í samfélagið og úr háskólanum og horfa til framtíðar. En í dag og í kvöld berið þið eingöngu ábyrgð á að skemmta ykkur, njóta dagsins, vera stolt af sjálfum ykkur og segja ég gat þetta. Innilega til hamingju og þær hamingju óskir koma frá mér og öllum í stúdentaráði. Við þökkum Jónu Þóri Pétursdóttur kærlega fyrir kveðju kandidata. Góðu gestir, nú tekum við tónlistaflutningur. Háskólakórinn flytur okkur fjögur lög undir stjórn Gunnsteins Ólafssonar. Háskólakórinn, gjörðu svo vel.
Góðir gestir, gjöra svo vel að rísa úr sætum og taki undir með kórnum í laginu Ísland ögrum skorið. God.
Við þökkum háskólakórnum fyrir þennan fallega flutning. Góðu gestir, þá er komið að lokum þessarar hátíðar. Að endingu vil ég óska ykkur öllum sem brautskráðust hér í dag og fjölskyldum ykkar og vinum innilega til hamingju með áfangan. Njóti dagsins, njóti lífsins og njóti allrar farsaldar í framtíðinni. Þar með segi ég þessari brautskráningar athöfn lokið, en ég vil byggja ykkur að halda kyrru fyrir í sætunum þar til rektor og fylgdalið hafa gengið út úr salnum.